Iɣil-as ur t-yuɣ wara. Axaṭer ugadeɣ asemmiḍ-agi ad ihlek. Oh, kkseɣ-ak aɣilif, ur ihlik ara. Cause dagi, kra usemmiḍ la igezzem. Zgelli walaɣ la météo, nnan-d Iɣerdayen yeḥma lḥal. Ala, climatiseur mujehda zgelli tsuɣ-t, d nettat taxxamt am frigidaire. Atan ad ak-d-sɛeddiɣ Ɣilas. Ruḥ sɛeddi-yi-t-id. Kečč ruḥ, nekk ad qqimeɣ. Kečč ruḥ, nekk ad qqimeɣ. Akken ad tḥerceḍ, akken ad tḥerceḍ. Twalaḍ yessen ad yecnu, ah? Ẓriɣ. Aql-i ɛyiɣ, si ṣṣbeḥ d asderwec, si ṣṣbeḥ znuzuɣ ddwawi. Ar azekka, ar azekka ad wen-d-ssiwleɣ. Iḍ ameggaz, ar azekka.